Yeah, welcome back to the YouTube channel. My name good afternoon. Ma sanabu no concept community mulibanji nkomaliro ikuenda banji. Hey, dear nditu ti lowe ku yeah, I think it's all news in afala kala kuti a Trump akuti akamaliza nkhondo ya dziko la Iran akayiwina ngakhale kuti pano payawinidwa kale ndese zoti panova settlement yolondola nditi akayiwina koma nkhauti yawinidwa kale akutiwo ndithu akuyena ndithu kupanga declare akuona kulengeza kuti Strait of Hormuz ndi malo a America ndi malo a dziko la America yalandapo malo amenewo zimene anayankhula a Trump zimene zithudzulu aliyese akuzimvera maso akuzona ndi maso ake. And after we finish defeating Iran, which is being very badly defeated, pretty soon I'll be declaring the Hormuz Strait a territory of the United States. Essentially, that's what it is. We have the blockade. No ships get through unless we want them to. But, and how about Venezuela? Venezuela was a one-day war. And now we work great with them. We've taken in millions and millions of barrels of oil. But we're doing really good. We're doing good in every way. You know, I built the military, and now I used it a little bit more than I wanted to, frankly, but that's okay. A Trump atamaliza kuyankhula zimenezo. Panazabwera samaripoti onena kuti Brian, it was just a joke. It was a joke, Brian. A Trump adzanena kuti it's a joke. Actually akuti tisazitengeni tu mwa serious ndi ma jokes ndithu amene ajawo. So yeah, komanso even pa Al Jazeera anapanga so analyzing nkhani kuti sizingatheke zimene zazo kuti America ilande malo ako Strait of Hormuz chifukwa even panopanga khali wakunena kuti ndipotsegula komano pakadali pano mashipi sakudutsa akumadikira kayi chilolezo chochokera ku dziko la Iran. Remember mbuyo mutinayankhulapo ano kuti I mean Iran sikufuna kuti izipulisa ship ina liyonse yayi. Ikangopulisa ship imodzi awiri basi enaliyo unaliyese akhala ndi mantha kuti panthu pajapo tisakalanepo tisakadutse ndikuti sipali safe. So yeah, that's it. So izo ndi zimene ndithu zachitika ku dziko la Iran nda Trump. U.S. President Donald Trump is once again asserting control over the Strait of Hormuz, at least verbally. He suggested the United States is set to make the strait a U.S. territory. Now, it should not be taken literally in terms of Trump's comments for a couple of reasons. First of all, this is an international shipping lane. Second, these are territorial waters for not just Iran, but also Oman. So what is the U.S. president doing? He's trying to exert military control, given the fact the United States still has an ongoing naval blockade of the Strait of Hormuz, and one that the defense secretary says could go on indefinitely. Now, Donald Trump's comments are somewhat overstated in terms of the level of control the United States has currently over the Strait of Hormuz. When the U.S. president says that ships are not going through the strait unless the United States wants them to, that's not entirely true. Certainly, there has been a significant slowdown of traffic, but some ships still are transiting the strait. Now, what's important to note here is the timing of Donald Trump's comments, because you'll remember about a week ago, members of the Trump administration were insisting there would soon be a negotiated settlement to reopen the strait. Well, that's clearly not happening. And even worse, there has been fresh violence in the Strait of Hormuz. Mkhani zina a Trump ujayu spokesperson of White House amayankhula zina ndi Caroline Levitt kaza kamene kacha. I think 28 years old or something like that. Ali ndi mwana wachiwiri, so akuti iyeyo akuti basi afuna akalele kayana ndi moti kumapita kwa mwezi uno akuyena nditu asiye ntchito ngati oyimira oyankhulira Trump ku White House. Kumano anthu ambiri akupanga kale analyze kuti actually Trump ndi otopetsa. So I mean munthu imagine iniyo ndi tatopa kale kumva mbwerera za Trump. Imagine wina akakhale spokesperson wa Trump azayankhula Trump mbwerera zonse mafunso onse. I mean come on, Trump ndi otopetsa ndi wambwerera redundance. So yeyo akuti wasiya ntchito. And yeah, that's it. Za White House zimenezo.
Chabwino. Nkhani ndi zimenezo komano ndithu tikalowa status ya background ili bwanji. Status ya background pakati pa Iran ndi America nkhondo je ndithu inayimya kuima zi popanda so kushutana popanda so chinthu chonse. Anayimitsa ndani? Anayimitsa ndithu ndi America chifoti ilibe zida zowakhira mabomba. Iran ikamba kubwezera kuponya mabomba, iwo alibe zida. Palibe so reason ina yomveka bwino kuposa imeneyi. By the way, Trump tipite kwa Iran sobano. Iran kuti bwanji bankhani. Abbas Araghchi amene ali foreign minister nduna yona zakunja. Zona mobile nchandizi. Yes, foreign minister. Amene nditu wayankhulanso atsimikizaso kuti lero limene kuti akuluakulu ifetu nkhondo iyi sitikuyisiyana mwa pafupifupi chonchiyayi tikuyenera tipitilize kuti nthawi ina yake mdani uja akadzafunanso kuyishosha Irani adzaganize kawiri. Think twice. Adzaganize kawiri. They should think twice. Asanayambeso Irani. Akuti mapulani akugirana ndi amenewo. So pankhani kuza ndi diplomacy kukambirana akuti pali exchanging of messages. Akungosinthana ma messages ngati Pakistan, Oman, okay? Komano we cannot call it a negotiation. Sitingana kuti akambirana koma akuti akungosinthana chani? Akungosinthana zoyankho like kungosinthana messages ura okay abazitani zanza but that's all. Koma akuti Iran pakati pano za ceasefire iwo akuti no, they are not interested. Sakuzifuna kuti apangepo za ceasefire. Chabwino. Umeneko ndi ine imene. Tsopano tilowe iti tsopano. Tinalongosana nthawi nake nkhani yokhuzana ndi USS Abraham Lincoln chishipi chija. Kuti umene kujako anthu amene I don't know kuti poyamba amati okay choyambirira panamveka news eno kuti awoti kana roba anthu kana ndani ati chinomba china chake chistima chija anthu angapa amati amwalira inavulala something like that. So CENTCOM ili ndi kaprogram kanakake imaclasha zinthu ati kukhwacha pamveka news yakuti news imeneyi ndi yabodza news iyi ndi zona zake ndi izi something like that. Therefore nkhani imeneyo anayiclasha payambirira ka number 2 ayivomera kuti nkhaniyo ndionadi china crash chakeso azichionongeka I don't know. Ndena Trump atafusidwa nkhani kuza ndi anthu kufuna kuziponya m'madzi kuti atopa 8 months ali m'madzi pali ma shortage of food sizikuyenda bwinobwino zinthu. Trump anena kuti 250 days yo sikuti ndi ambiri ndiyochepa imene ndithu komano chachikulu chona kuti iwo afuna angochisinthitsa chishipi chija ndi chishipi china awurafuna chisinthise ndi chibwere azisinthise komano nkhani yokhuza ndi akuti anthu abwera liti chifukwa mafamilies awo akulira iyo nkhani imeneyo sakuyilongosola alibe nayinso ntchito. Well, no, that ship is moving. No, they're not. That ship is moving right now, or very shortly, and it's being replaced with another very similar ship. No. Not nearly long enough. Thank you, everybody. So, even in Kani, kuza ndi chimene chichacho, chistima cha m'madzi chicho. Chabwino. Lero pakati pano zapezeka kuti ma Israeli ndithu aphulitsa ku Lebanon. Yes, aphulitsa ku Lebanon. Malo amene Lebanon yanenakale kuti malo amene Israeli aphulitsa si malo asilikali palibe chilichonse kuza ndi za usilikali koma aphulitsako ma Israeli. Pompano anthu akutaya njana and mukudziwa kalinso Hezbollah pakati pano. Ili ziko mbiri. Ziyo no free agreement anabatsana and sikumvikana kale konse. Amene kumamveka ndi ma Israeli. So iwo aphulitsa ku Lebanon kuja I think this is the second time chipangene deal ya ntendere. This is the second time aphulitsaso. Chabwino. Ku Palestina ku West Bank chikuchitika ndani? Ana amenewa ana mulungu amenewa ana osankhidwa amenewa
ndithu msewu kupeza misewu ku West Bank kuti ku West Bank kuja kupeza msewu ndithu kupeza msewu ndikukatenga zimatrakita ndithu kumaukumba msewu uja kuukumba kuphwasula msewu ndithu. You understand? Kuphwasula ndithu ali pasaonekepo ngati kuti I mean I don't know, ine sinimamvetsetsa anthu akamapanda kumvetsetsa. You understand? Ineyo ndimapanga understand. Ndimamvetsa kwambiri maIsrael aja. Okay, ndimamvetsa kwambiri. Chifukwa iwo aja ineyo chimene ndinamvetsa nchonena kuti iwo aja akufuna greater Israel. Akufuna kuona kuti kusekuja atenge 1:7 kako Lebanoni kako kusekuja atenge. Je anambira pa ku Gaza ku Palestina ko akachoka kumene koko ndikoleba ndi kumene akhangala shosha kumene kwa kungophulitsabe ngakhale kuti anthu agwirizana za mtendere. You understand? Ndiye kuti zinthu zoti zikuchitika even kuti anthu ma settlers anthu amene akumabwera kumazalanda malo kumene kuja matulusa nyumba anthu pa Palestina kumaphulitsa ine zimene zazo. Ine anthu awa ndikuwamvesesa kuti zolinga zawo ndi zilizo, zolinga zawo ndizi. Afuna ose afufute, afuna kuchotsa miyoyo ya anthu wose akumene kuja. Pasapezeke malo ovino okhalapo. You understand? So that's why akumapanga malo acho khala inhabitable. Malo kuti osakhalika kuti malo asakhale okhalika. Okay? Madzi kwakuthulira, for example ngati tanka amadzi kwaonongera, misewu kuikumba misewu ija. Okay? Nzimene akufuna. Chimene sindimamvetsetsa nchonena kuti why mwina wake samamvetsetsa kuti anthu afuna chani. Chimene sindimamvetsa chimene lero. Kuti mwina wake amayang'ana zinthu zija kuziyang'ana ayi ngasi amene wawa like siru zoti ndi mtundu wanji wa anthu amene kuti Mulungu ayikota amene iwo amankhulupirira. By the way, anthu amene ajawo kaganizidwe kawo sindimamvetsa kuti anthu sakamvetsetsa chifukwa chani. You understand? Chifukwa akuti iwowa pamene wamkulu wina amene advisor wa Netanyahu, advisor mlangizi wa Netanyahu akuti dziko lonse lapansi lino Ayuda aja ndi amene Mulungu anayika kuti azilamulira. Ndiye onse ali mbuyomo akuti kaya anatizimulidwa mu history anaminyidwa anati zambirimbiri. Iwo akuti nthawi yoti abwezere ndi inoyi. Ndipo ma-Americans makamaka ma-Americans ndi awose aku West azungu kumayiko achizunguwa akuti iwowa pakadali panopa chifukwa akuyithandiza Israel ndi kuti akungopasidwa kukampata. Koma kutsogolo kuno nawo saona kuti abwezere. Akuona abwezere zimene anawapanga zaka 2000 zapitazo. Kaganizika cha America, come on guys. Zaka 2000 zapitazo uyu yakuyankhula kunalibeko. Koma akufuna kuti achotse miyoyo ya anthu. I don't know, kaganizika kaka mtundu wache mamva chizungu afenge tamvetsana amene kuti amaganiza kwanje. Because the most powerful nations in the world have to go down to their knees. That's what happened to Egypt. That's what's going to happen to America. That's what's going to happen to Germany. That's what's going to happen to France. That's what's going to happen to London. England's going to happen to Poland. That's what's going to happen to Russia. That's what's going to happen to China. That's what's going to happen to North Korea. They're all going to go down to their knees and all see Hashem. But as long as they keep helping us, they'll get a bracha. And they're not going to go down on their knees. They're going to get a little more time. You guys want more time? I don't want more time. So you understand, when I hear they're friends with us, they're just perpetuating more of this status quo. They're all going to go down. They're all going to go down to their knees, and especially the Western ones. The Zohar says that they're going to go down hard for how they treated us over the last 2,000 years. For the destruction of the Second Temple and how they treated us, Hashem's going to take them down hard. Guys, thank you so much. Malawi and Kenya's.